Ilama pagi tu, ah. Pagi tu kan waktu santai. Azan subuah, Pak. Pagi tu yo santai, urang takantuak, urang takalok nan ka diimbau, Pak. Lai ka mungkin irama baleno-leno juo. Kok diimbau juo jo irama kodo saisuak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Udah. As-salatu khairun minan naum. Hidup tanpa seni indah. Islam bukan membatasi seni. Nyo suruah awak baseni sabananyo Islam tu. Islam bukan agama yang mangekang, dak buliah dak baseni. Ibu nan sabananyo, Bu, bajilbab mangko baseni. Dak bajilbab bantuak induak antu. Lah bajilbab mangko joga nan sabananyo. Ah, tapi dek kito nan rancak nan bapamurah-murah. Islam sagalo ado seni. Azan kan baseni tu. Kan basuruah muazin tu badendang malenggok-lenggok, sabananyo dak? Nan bunyi kamat aja cubolah. Atau nan maluluang, bunyi maluluang sajo, azan kok dak ka baji dek surau ko. Pasti disuruah kito. Kito danga dulu azan-azan Malaysia, azan lua, azan saisuak, rancak. Azan kini lah agak mulai tu. Entah dek talampau seni lah, alah bunyi bakecek sajo. Alah. Ado lamak ai. Irama apo lah kini? Padahal azan tu hakikatnyo mamanggil. Kaifiat surang Bilal, sapanjang napas Bilal, pupuak bairama sapanjang-panjangnyo. Nah, kini ndak nak bairama, lah bunyi bakecek-kecek sajo. Kadang nak maniru azan Makkah, ah, tapi ndak basuo, ah, kama bunyi. Azan Makkah tu, filosofinyo bunyi sarinek. Ah, itu lah sabananyo. Nah, kini anak-anak awak lah bacubo lo, nan sakolah-sakolah hafiz ko di Palangki ko danga tu. Alah bunyi bakecek sajo, Pak. Bunyi sarinek sabananyo manjago urang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rancak kato. Allah. Kama lah pai. Islam manyuruah seni. Nyo suruah awak ado irama, kan irama, irama ngaji irama, kini lah kurang urang dek hafiz-hafiz banyak, wah, lah kurang seni mambaca Al-Quran. Anak awak tadi pun rancak ari baseni. Bayati, bayati mukadamah, suri, nahawan, soba, jarka, jawabul jawab. Kan ado irama, ado seni. Ndak nak baluruih-luruih lai. Ibu-ibu jujurlah manjawab, kalau imam ndak baseni, lah lamak sumbayang? Ndak. Oh, tu ah. Demo lu kini. Irama buruak, suaro baliang, ayat panjang, sasek-sasek lo, tu manyumpah di dalam ibu. Dia kok si anu, kok imam dia tak kaya, dia tak kamari, so. Itu jelek sasek lo. Sasek bukan tak buliah, Pak, buliah. Imam sasek nyo manusia, Pak. Tapi sasek nan ka bisa urang batuan. Tampek salah nan ka bisa dibatuan. Ya ayyuhallazina amanu. Ya ayyuhallazina amanu. Baa mambatuan sinan tu, Pak? Ya ayyuhallazina amanu, baa caro mambatuan makmum di balakang tu? Nyo banyak, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam, ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis silmi kaffah. Nyo banyak. Sumbarang salah, kok salah, salah malah, tapi nan ka dapek kawan mambatuan awak. Banyak seni ado, Islam ko ado seni sadoalahe. Baco Quran tu disuruah lagi irama, kan ado tujuan. Tumbuah di nan gak baibo, baibo lo irama. Tumbuah di Firaun, dak baibo lo, Pak. Izhab ila Kalau izhar ila Baleno juo tu Firaun dalam kubua kini. Muluik jangguik Firaun. Ado irama satu alai, sampai ka irama azan seni Islam ko nyo aja awak. Di irama azan tu bapak dan ibu, ko bagi apak-apak nan bilal, eh. Irama pagi tu, ah. Pagi tu kan waktu santai. Azan subuah, Pak. Pagi tu yo santai, urang tak kantuak, urang tak kalok nan ka diimbau, Pak. Lai ka mungkin irama baleno-leno juo. Kok diimbau jo irama kodo saisuak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Udah. As-salatu khairun minan naum. Yo panjang naungnyo, Pak. Iyo mat len di sinan buliah. As-salatu khairum minan naum. Lalu, ya, minta tambah lama lalu urang. Ambo badangan di Makkah tu, iyo dak pakai tajwid, imam air kiro, Pak. Kan mat len tu. Naun tu mat len panjang, satu alif, duo alif, tigo alif, dak ado masalah. Kiro dia pendek je. As-salatu khairum minan naum. Dak ado, minan naum. Batungguan lah. Ya, bagus. As-salatu khairum minan naum. Kecek awak nan partamo dek Abi Angok tadi. Kiro iyo pado itu, eh. Ah, iyo. Sampai batanyo urang, "Buya, ambo dulu mangaji tajwid, nun mati bertemu waw, nun mati bertemu waw, berpaspat." Apo tu, kayak mat len ko, Pak? Lupo lah ko, hukumnyo mat len panjang. Panjang. Satu alif, duo alif, tigo alif, dak masalah. Ai, ko imam masajik Makkah. Bilal masajik Makkah dak batajwid ko ai. Padek lah ibu ko pado Bilal ko, tantu lah tajwid eh. Dak imam nyo tuduah imam. Ruponyo di dalam hal-hal seni ko, ado sesuatu nan dak paralu lo kito pakai tajwid tadi kiro dinyo. Contohnyo buek balamo-lamo. As-salatu khairum minan naum. Tambah lamo lah urang. Makonyo buek pendek. As-salatu khairum minan naum. Mungkin itu kiro, Pak. Nyo suruah kageh-kageh, Pak. Iyo kangkang-kangkang urang tagak capek. Iko kiro isinyo. Nah, jadi bakatapin tajwid wakatu itu dak pakai mat-mat ko doh. Nah, nyo pakai istilah seni tadi. Seni bakawan jo cinta. Cemburu, cinta jo seni. Dengan cinta hidup akan mudah, dengan seni hidup akan indah. Olah gaek awak, pakailah kecintaan kapado urang. Pakailah kecintaan, ko jo cinta. Dak ka talok kito dek Ibilih doh. Nyo asuang dek Ibilih, si anu takatiuk. Wak sayang ka inyo, den cinta ka sasamo dunsanak, sasamo saagamo. Dak ini asuang Ibilih. Dak tapacah awak dek Ibilih. Tapi kok cinta nan lai dak, sadang tak ratak urang lai nak mambaji. Apolagi lah ado ratak dek awak. Oh, ka batoboh-toboh setan tibo. Nyo bawo anak pamili kamanakannyo sadolah. Batenggerlah hati di hati awak setan ko. Dak lupuik kito dari samun setan. Ci.